Apa kata bapak dan ibunya Heni? Mas Fatur, ini kan malam Ahad, silahkan duduk di ruang tamu. Saya beri waktu ngobrol sampai jam 10. Setelah itu nuwun sewu panjenengan kedah jengkar dari rumah saya. Tidak boleh dibawa kemana-mana, cukup duduk di ruang tamu. Paham Mas Fatur saking fahami. Panjenengan mlebet teng ruang tengah, wong tuane Heni niku koordinir sing tengah dibuka separo, mripat kanan nonton TV, sing kiri ngawasi Heni. Betul cekel nang Faturrahman sih. Wong Faturrahman wis mulai nyekel lepek-lepek Heni. Kira-kira hamil mboten? Tenan dicekel lepek-lepek wis gede Heni. Wis niki coba Heni to gowo marimu lho gending. Pantai ayah, baliknya mampir pantai ibu. Pangandaran, Sindoro Sumbing, Batu Raden setiap hari akan dilepas dibebaskan oleh orang tuanya atas nama sudah tunangan. Jari manis sudah ada melingkar di cincin di jari manisnya. Kaya bebas ketapas. Bocah wadon, kudanen, kepanasan, kanginan. Masuk angin lah suwe-suwe. Jadi bapak nek Allah, ini masuk angin memang dikeroki nganggo kelentingan gambar angklung. Masih gigire kayak doreng banser. Jadi orang mari-mari ya Pak ya. Esok kalau mari ngene Bu Bidan tadi duwe tes pen. Air kencingnya disopok nyut cus merah strip 2 dicekel pundaknya mamanya Heni. Alhamdulillah sebentar lagi mau punya cucu batuk kayak disambar belik sekeluarga malu gina mau betul terpukul karena zina harus dicambuk di dunia. Bujang perawan zina cambuk, usir dari tempat zinanya. Nek wis pada dua suami pada de bojokot zina, tangkap, pendem setengah badan, insor tiang bendera dengar balai desa, pandemi waktu ngasih mati 3 jam mulai ngesuk. Mulai ngesuk. Yung ya gelem melu bandem pinggindo. Melu bandem. Paham ya Bu ya? Ya. Laki-laki kalau sudah sembarangan jauhi. Karena sudah ada jodohnya tidak mungkin tidak dapat laki-laki. Jauhi. Ki laki-laki ya sing hati-hati. Nggih. Emangnya perempuan kenom? Sayangi perempuan. Oke bro, jaga mereka sampai pada ijab kabul. Oh, musuh yang ketiga asyaiton, kata Nabi. Setan ini musuh yang ketiga. Hati-hati terhadap setan. Belum ketiga, idza hadara waktu sholati. Lah niki Mbah Yai, jawaban kena ngapa masjid musola pada sepi jamaah iki penyebabipun. Idza hadara waktu sholati amaro iblisu junudahu. Ketika datang waktu sholat, maaf muadzin tukang adzan masjid Abu Bakar As-Siddiq sinten asmanipun? Pak Soleh. Menjelang Pak Soleh dan tuli cokatnya kelimit kretek kaki Soleh karo padel nggih. Jenengan mireng iblis ngerti wis kretek. Apa yang dilakukan iblis? Barisan setan. Pasukan iblis niku setan. Iblis tidak pernah mendekat goda menungso, tidak pernah. Iblis niku rajane, lho istana. Sing mendekat manusia niku syaiton, pasukane bulane dongane a'udzubillahi minasy Orang a'udzubillahi minal iblisi orang nana iblis melu apa orang ditongane a'udzubillah syaiton sing mendekat. Nah,
Ketika Pak Solis mulai kretek, harap adan, iblis nimbali pasukan. Setan kubur. Ada apa bos? Dengar, Kang Soleh harap adan kan? Lah urusannya dengan saya apa, Iblis? Kalian menyebar ke seluruh penduduk musyrik yang siap-siap akan melaksanakan sholat. Buat mereka sibuk. Target pertama, buat mereka sibuk sehingga tidak mendengar suara adanya Pak Soleh. Bulannya seningnya kayak wong pada kaget. Tiba-tiba Pak Soleh komak, ya Allah, Kang Soleh urung adan wis komat, adane wingi yuk. Ki dari komate. Adan kawit mau kok ora diadani. Target pertama tidak mendengar adzan. Padahal sunnah Nabi ketika ada adzan jawablah seperti lafal yang dilafalkan oleh muadzin, kecuali lafal hayya 'alas shalah hayya 'alal falah dijawab dengan la haula wala quwwata illa billah. Mulane Kanjeng Nabi perintah datang Hasan bin Sabit Al-Ansori. Hasan, dalam iki tegarekna podium. Saben-saben Bilal bin Rabah selesai adzan, salat qobliyah kowe yaqumu alaihi qaiman. Ngadeg jejeg ing iki podium, lantunkan syair, bakar semangat juang para sahabat, ceritakan hasil juangku dengan syair-syairmu. Menunggu aku masuk masjid kowe bersyair. Dari zaman Nabi petugas masjid iku tiga, sing adzan Bilal bin Rabah, sing puji-pujian Hasan bin Sabit Al-Ansori, sing dadi imam Kanjeng. Berbanding terbalik kali musolane kulo, sing adzan teng musolane kulo Pak Fatur Rahman, sing puji-pujian Ustaz Muhammad Fatur Rahman, sing dadi imam Al-Mukarram Kiai Haji Muhammad Fatur Rahman. Malaikatnya bingung, jenenge beda kok pada dene ya. Nah, ada nang imam iki nak puji-pujian. Komat meteng-meteng lah kasih makmum. Dadi nek ana piantun ngendika puji-pujian ke bid'ah, ngajine kurang. Kok ngomong baik kurang ajar kowe wong dadi. Nggih. Dari mana puji-pujian bid'ah wong sing perintah langsung Kanjeng Nabi datang Hasan bin Sabit Al-Ansori. Hasan niku pemuda Ansor, cuman waktu niku dereng sempat diklaksar dadi ora dadi banser. Tumut PKD tok dean. Ketika setiap Nabi Bilal bin Rabah adzan, para sahabat selesai sholat qobliyah, Hasan bin Sabit langsung berdiri. Zaman itu zaman pergerakan, zaman pergolakan, zaman perjuangan menegakkan li'ila'i kalimatillah dengan fisik, maka dibakar semangat juangnya kata Nabi. Bakar. Selesai sudah tidak ada perang, tidak ada lagi membakar semangat dengan syair juang kayak niku. Anane nopo istighfar dan sholawat. Astaghfirullah Rabbal baraya. Karena wis ora ana perang. Maka kata Nabi, istighfar niku syair sing pertama untuk diucapkan setelah adzan. Karena bainal adzan wal iqamah waktu mustajabah. Seorang-orangnya sholawat bil kulub mangga, sholawat nariyah mangga. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa sallim salaman. Silakan. Istighfar astagfirullah sepi, orang teka-teka jamaah. Ganti sholawat tetap sepi. Ganti mana? Dari Sabang sampai Merauke. Tahu ni sombong tak soleh. Oke, berjodoh pulau. Insyaallah metu kabeh pada mlebu masjid. Abu Bakar Siddiq. Kang Soleh sing bener kan masjid nggo tembangan. Mau istighfar ambleng. Sholawat ambleng dari Sabang metu kabeh. Jadi kesenenge kepriwe apa jadinya ora bingung. Istighfar lho kok batire. Jadi bohong tuh.
Kalau puji-pujian dianggap bid'ah, bohong. Mengapa ada pembohong? Karena Nabi kadungan di kota Sahih Bukhari, tidak akan terjadi itu hari kiamat sebelum muncul sab'una kadzaban, 70 para pendusta. Tidak akan terjadi kiamat sebelum datang 70 pendusta. Sahabat kaget, wa ma ayatuhum ya Rasulullah, tanda-tanda 70 orang itu seperti apa? Yatunakum bisunnati wa lam takunu 'alaiha. Mereka membawa sunnahku di tengah kalian, tapi mereka tidak mempraktikkan sunnahku. Jadi sunnahku nggih jargon, kembali kepada Quran, kembali kepada sunnah. Sunnah yang ora dilakoni. Masjid mereka tidak ada puji-pujian, tidak ada. Gila betul? Bandingkan puji-pujian manfaatnya saat Jeng Nabi membakar semangat juang. Hari ini manfaatnya nopo supaya mau sing arep melu berjamaah kertas urung keri jamaah. Gila betul? Jadi tetap mari masjid, mari musola kayak itu. Lo masjid ambleng imamnya bingung, yang wis keri apa ya? Lah padahal aku imami. Malah nang batin, aduh, yang wis keri apa ya? Terus imamnya siapa? Jebule barang mlebu masjid pun ora ono sapa-sapa. Status imam sholatnya dhewe kan priwe jajal niatnya priwe niku kumet banget, Bu. Bu imam masa lillahi ta'ala lho. Akhirnya imaman tanpa makmuman. Imaman tanpa makmuman. Bulan November sampai Desember niku sedih Pak, kan juragan hujan. Nek mulai musim November Desember niku full hujan niku bisa dari pagi ke pagi lagi, Pak. Bisa 3 hari sing ngejauh kayak niku. Niku kula wis nasibe mesti turun pangkat dadi muadzin mesti. Subuh ora tekan-tekan muadzin karena jauh. Acak-icik siapa sih gelem dibayar ora. Kang Soleh bebu gelem bu beli. Padahal kan waktu subuh jam 4 kurang 5 tuh November. Bojone kula Bah diri sholat bis adzan kabeh bang jam 4:10. Ora patut kok wis prapat derek-derek nembak padang. Bu, yo kan imam darurat lah. Iya tuh iya wis manut mau. Kaya suwono wae. Puji sholat, puji-pujian 5 menit. Ya ora mesti teko-teko. Bojone kula tok ngomong, "Nah, mayane niku maning sing teka urusan nganggo speaker betoni genah." Gogokan ora trenglang kasih mangkat. Wis dari komat terus komentar komat. Barang rampung sholat turu karo deres karo lho ya Allah. Untung kula nate diulang nang kiai kula. Muadzin karo imam masjid, imam mushola lebih dahulu masuk surganya muadzin, Pak. Buktinya Nabi Mi'raj pada diajak dengan malaikat niliki surga. Mireng suara sandal teplak. Tak itu kan sing Nabi. Malaikat niku sandale sinten? Sandale Bilal bin Rabah. Bilal bin Rabah sandale munang surga sing Nabi nembara berkunjung maring surga. Berbanding terbalik kali sandale kula tok gawa Jumatan ilang. Ora keduman jenenge. Berarti wong mangkate nyeker iki. Aku tak goletin yang jamaah yasinan mas ora ketemu ya mesti ketemu. Bro, sandalku kena apa dijoli. Ojo fitnah kiai sing joli sinten. Bukine sampean sing nganggo sandaring nyuk. Sene sing joli kiai. Kulo lagi ngalap berkah sandale piantun soleh. Ya kira-kira jawabnya pribadi. Sebenarnya bener ya orang sambok. Tapi kan gak usah Jumat dialap berkah ya ngilang berkah aja bro. Udah keduman belas. Bisa nanti ya hitung kakek bengkak sampai Jumat ngeker balikin. Hilang sani nomor. Allahu Akbar. Jadi besok kadang-kadang imam masjid tuh yang adzan mlebu surgane mung bingung. Malaikat takon, sampeyan kula imam. Oh imamnya mungkin si masuk surga niku muadzin kula kadang-kadang adzan malaikat. Kepripun sampeyan sih muadzin apa imam? Di statusnya kula imam, tapi wong selinge muadzin mboten tekan dadi kula sing ngadani.
Keaturannya sing mlebu swarga ke muadzin dulu baru imam. Lah sampai nang mlebu kepriwe iki wong kadang-kadang adzan kadang-kadang imami. Ya terserah malaikat lah. Wis miring mlebune separo muadzin separo imam. Aduh, cinta pada sepi. Niku setan sing membuat wong tadi males datang. Maka diadakan puji-pujian, memiliki puji-pujian betul. Puji-pujian nek ono sing ngadan. Ya ora lu ngadan puji-pujian di sinten kan? Puji-pujian. Dia nunggu imam mlebu masjid derek sunah rasul. Itu ciri pertama pembohong niku mereka membawa sunnah tapi ora praktek sunnah. Yang dipraktekkan sunnah sing ditohir-tohirna ketone kanan-kanane dadi islami kayak gitu. Nguni jenggo foto-foto gulung ngoleti ning Sahih Bukhari baru ketemu Kanjeng Nabi ngetok-ketok ngetok-ketok nganggo pedang apa nganggo sensu ya. Oh juga lombok. Orang terbuka dudu katok izar niku senes katok pakaian ihram sing ditapikaken nek haji kali umroh angsal 2 lembar sing ngandhap namine izar jere Nabi nek nganggo izar diangkat di atas mata kaki sebab nek ora lamun mangke tawaf kepidhek patir mumburi bisa kerungkep nek kerungkep tok mending nek blurun sok Ka'bah bubar mudi kabeh darane gajah tawaf ya gajah cilik sih tapi kan tetap namanya gajah. Makanya kata Nabi diangkat izarnya jari bebengan sebab nek nganggo izar bebengan apa maning khuyala gumede sombong takabur agul-agulan sebab sugih nganggone bebengan ora bakal mencium baunya surga. Nganggo pakaian kok bebengan sampai nutup mata kaki tapi sombong takabur ora bakal mencium baunya surga. Sekarang pertanyaannya, angger sing diketok kalah pada sombong pada takabur, ya pada bau oleh ambune surga. Wis diketok ora mlebu surga, ora kebirangan. Paham niku. Jadi ngajine sing komplit, aja jasa ngetok ketok bocah ibu wis kadung diketok monggo disambung maneh ya. Ketok kami dibuang ya sambung karo anduk. Kayak metal lagi ini. Jenggot ya dingu mangga sing metu sing ora memang gen Indonesia niku tidak semuanya keluar jenggotnya. Orang yang tidak punya jenggot bukan penghuni surga. Jenggot niku sejarah dudu kaya niku. Nih pasukan Kanjeng Nabi siap-siap besok akan bertempur dengan pasukan Romawi. Intelijen Kanjeng Nabi munggah pegunungan Batu Dropo. Pergerakan pasukan Romawi sudah mulai datang. Langsung lapor Kanjeng Nabi, ya Rasulullah, besok kemungkinan kita saling membunuh antara pasukan kita sendiri. Loh, bagaimana maksudnya sampai? Pasukan Romawi semuanya merubah bentuk seperti kita. Pakai jubah, udeng-udengan, pakai celak, pedang, pakai kuda, pakai otak. Kita pasti akan saling membunuh karena bingung kising tentara dewek di musuh di karena sama bajunya jubahan udeng-udengan. Apa Nabi kalah set dengan orang Romawi? Tidak. Nabi bilang besok bunuh saja yang tidak berjenggot karena pasukan Romawi kelalen orang mampir Alfamart apa Indomaret dan orang tuku jenggot mangkat bae ora jenggot. Dan akhirnya jeng Nabi bilang bunuh yang tidak berjenggot niku saat perang. Lah saya wene kok praktek nak kata sing mati sing ora jenggot dulu mati kok paham tuh ini urung sultan urung dipateni urung mlebu swarga masa jenggot nggo ngijoli swarga lah pakok cungklang diketok ngijoli surga mboten kaya ini. Jadi sing patrape ngaji sing pada paham. Ada nggih itu tambah kader-kader Ibnu niku. Ngomong ke Jakarta terus balik mau dini ya Allah, pondok ning pondok pesantren Al Monasiyah. Ngaji ning isor Monas sing ulang bakul gorengan bu apa nganggo bungkus ana tulisan Arab digawa balik piye ning buntu akeh banget praktek-praktek menyesatkan anu li bungkus gorengan. Geger. Nggih. Ngaji sing temenanan sing bener. Nah, kemampuan setan itu. Target yang kedua,
Mereka tidak mendengar adzan, akhirnya apa? Tidak ikut berjamaah, abai terhadap waktu sholat. Sing buji-bujian wis ngasih kesel. Aku biyen ora ono. Saiki dadi ono, besok meneh ora ono. Jamaah ora teko. Kok mati sisan wae lah. Imame burung rawu kok mati saking pegele beye kandian. Aku ora wani dhewek kan isu tesuk. Jajan niki grup hadro kaya niki aktif mlebu masjid. Vokalisnya sing vokalis di sing jalanan. Ora enak. Yes, apen-apen vokalis niki. Ibu capiro ke Ciro lupa mana. Tujuh 15 siji adzan. Diane jagung begitu rampung adzan sholat qobliyah duduk puji-pujian. Syairnya tetap aku biyen ora ono, tapi digubah dengan ref. Solo rame masjid. Aku biyen ora ono, saiki dadi ono, besok meneh ora ono. Padha bali mari rahmatullah. Iye, aku biyen ora ono. Iso pada mangkat mari masjid. Insyaallah. Ora percaya ke prakteknya. Sholat subuh niku adanya spesialis banget. As-salatu khairum minan naum. Kenapa tetap turu? Kurang ngerti artinya. Bulannya Pak Soleh ngenjang dimaknani niku khusus lafal niku. As-salatu khairum minan naum. Artinya berapa apa ora dosa ora? Dilarang sopo. Sholat itu lebih baik daripada tidur. Kalau tidur terus sepulang dari masjid tak sholati. Setan ini luar biasa Pak. Sampai orang tidak mendengar adzan, sampai ngendede waktu. Target yang paling fatal adalah tidak menjalankan sholat. Terjadikah? Terjadi. Terminal mana yang tidak ada masjidnya? Ini apa Ustaz? Terminal mana yang tidak ada masjid? Semua terminal ada masjidnya. Tapi terminal mana yang tidak ada orang meninggalkan sholatnya? Yuran anda kabeh terminal anda wong pada ora sholat. Paham nih Bu? Karena setan ora tau melu bis senejan calone jibaran prokoto setane menego orang paling dindi. Ngenteni kene bagong kon kira ora pada mari masjid. Dadi harus setane melu bis apa maning niko Trans Banyumas. Apa mau pada sholat? Setannya pada numpak bis sih. Digoda sehingga orang-orang yang ada di terminal tidak pada sholat. Sing nang pasar ketungul sibuk ngurusi kios. Gini apa udah? Niku setan sampai sebegitunya. Ternyata niku orang buntu luar biasa. Sudah dipebel kupingnya kok tetap ngangkat. Wis mari masjid. Wudhu, sholat tahiyat al-masjid, sholat qobliyah, nunggu imam melu puji-pujian. Imam rawuh prok langsung berdiri. Imam menghadap jamaah, rapatkan dan luruskan barisan. Jawakan nawo, nanggo harap jamaah kurang ngerti malah pada melongong-melongong. Tetap melengkong kok. Anggar kula teh tungkake sing rapet niku Pak, sing lurus, pundaknya rapet, nggih klak dadi langsung. Diarapi kan belum. Apa sih kiai lah sopa-sopu bonus disambung mau ke sopane. Orang ngerti artine, menjawab diarapi. Tulen urung sholat urus Arab-Araban. Action kaya Arab Saudi. Jawakan mawon tungkak sing lurus, pundak sing rapet selesai. Pun langsung menghadap kiblat.
usolli fardhu dhuhri, usolli fardhu asri, usolli fardhu maghribi, usolli fardhu isya'i, usolli fardhu subhi. Ustaz, Nabi kan tidak pernah usolli. Lah sing ngomong Nabi usolli sopo? Wong lagi mulang usolli, orang lagi mulang Nabi usolli, kan belum ndak nate ngomong kayak niku. Nabi memang tidak baca usolli. Terus kenapa warga Nahdien kalau mau sholat baca usolli? Ya karena mengikuti Imam Syafi'i. Berarti orang melu Kanjeng Nabi ing dalem sholat 5 waktune. Usoline melu Imam Syafi'i. Kalau begitu berarti bid'ah dolala finnar. Hadisnya mana? Wong maca usolli mlebu neraka. Lakep orang ngomong pak. Nggak ada. Usolli belum sholat. Apa urusannya dengan sholat? Kok bisa-bisanya usolli merusak sholat? Nggak ada wong ora gabung karo sholat. Usolli bukan syaratnya sholat. Usolli bukan rukunnya sholat. Usolli niku urusannya lisan karo ati. Di dalam kitab Nihayatul Muhtaj Imam Syafi'i ngendika usolli kuwi nuntune lisan maring ati supaya adoh dari was-was. Ab'adu anil waswasi, menjauhkan dari was-was. Nek was-was wis adoh wis ora ono, tinggalkan usolli. Cuman kula pada was-was seumur hidup. Tadi yang maca usollinya seumur hidup. Apa sholatnya rusak? Boten. Wong kata Imam Syafi'i dibaca usolli ubaila takbiri, sebelum takbiratul ihram. Sholat adalah pekerjaan yang diawali dengan takbiratul ihram, dibarengaken dengan diakhiri dengan berarti urung takbiratul ihram dereng sholat. Maca usolli nggih boleh, apa maning usolli ora oleh maca kalender boleh. Sabung dereng sholat nggih mboten. Sing boten parang jujur lagi sholat maca kaos partai. Allah. Pilih paturokman pungi dewek. Yes. Boten tiang sing kaya niku macane. Asane kaya gini batik Ibnu iki ora kena nggo sholat. Sing ning mburi pada ngitungi bintang. Paham itu? Kedah polos. Ono batik gambare keris apik banget. Sing makmum nang mburine wong banget senenge keris. Ya ora khusyuk Pak Soale itu nggih. Unjuke keris mlebu sak nang bayek aja ditutno ngono. Jadi kita polos. Ana jubah batik. Betul. Dengaran orang anak jubah batik. Polos. Wong wadon ya sing polos zaman sing wong wadon mukane warna-warna. Ini mboten. Kembang matahari. Kembang tuntutan pol. Malaikat langsung dia mesti Indonesia sing lagi sholat kayak. Mukena warna. Warna sing kuring, warna sing opong, warna sing pundung. Jadi ketika ulama yang membaca sholli tidak ada hubungannya dengan sholat, karena menata hati agar sholatnya khudur manah khusyuk. Allah baru sholli Allahu akbar. Sahih di atas pusar, tidak sampai ke dada, tungtung hati. Sahih Allahu akbar di bawah pusar. Sahih buka wasiatul Mustafa. Allahu akbar hadisnya dhaif karena ada Sulaiman bin Yahya, hafalannya sangat rendah, sangat lemah sehingga didoifkan hadisnya oleh para ulama ahli hadis. Sing kaya dikini-kini hadisnya dhaif. Aja melu-melu. Ayo lagi ngaku saya sholat saja. Allahu akbar. Kulo mulai tiru ketemu hadisnya dan ora tak pulang nah. Ya sing arep praktek ya mangga mboten napa-napa tapi kulo ora wani mulang.
dereng nemu hadis. Saya ini ku tok alasannya. Mungkin ya nang jelebet nyung ora ketut. Tapi cara dulu kayaknya sih kayak niku ya bangsa polisi nggih supaya perak karo pistol lah karena teroris kan dari mantek kok untuk namanya. Ya monggo sing niku yakin ya mboten apa-apa. Saya tidak sedang menyalahkan, silakan. Nggih. Yang penting ada guru, gurunya ndak boleh ngarang. Boleh. Ini orang hebat ini, please. Tetap masuk ke masjid, digalang-galangi dengan tak bebeli kupingnya muangkat baik. Cor, apakah iblis putus asa? Setan diperintah untuk berhenti? Dah. Cor, kon mangkat-mangkat, kon beli masjid. Setan, biarkan dia masuk. Terus saya tugasnya apa, iblis? Buat sholatnya tidak sempurna. Bacaannya, rukuknya, sujudnya, tasbihnya, doa-doanya. Buat tidak sempurna. Terjadi Allahu akbar. Kabiro sunahiki. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wonten tiange teka. Langsung kabiro. Apa? Langsung Fatihah. Kabiro ditinggal. Krisiki maning pesuratannya sunah kayak kabiro langsung rokok. Allahu akbar. Tumok ninah kue sekira-kiranya maca subhanallah. Tadi ruku ya subhanallah, subhanallah, sujud subhanallah, duduk subhanallah. Jadi kayak barongsai. Lihat makin dong terawih. Kono sing lagi ruku, kono sing mestinya, kono sing lagi itu. Kayak barongsai gerakan ini. Kita nih imlek mlebu masjid ya. Sholat. Dengan mulai dikatakan tinggi terawih banget buantre. Orang sing nembe timplok sing bupati semadeg. Kayane wong tiba sekang di kelapa bayekane macet wis ora kuat degek-degek. Kayane rakaat pertama ora tu sujud Pak, begitu itidal sami Allahu liman hamidah kenteni ben kali menyakmani. Daripada ketinggalan. Meneng wis mung kali menyakmani masyaallah. Ya mesti wong nembe rakaat pertama ya mesti menyakmani. Ramadan ditunggu setahun penuh. Gila mau bedain? Kenapa terus sholatnya kipiak-kipiak badai mari pundi? Apa ngerterawainya cepet bisa badakan tanggal 16 Ramadan? Ya mau bareng nunggu ya. Gila Gula dan jam itu seperempat komat jam tengah bolu kurang 5 tak beri waktu 10 menit ya puji-pujian ngomong pada wudhu pada tindak mari musola. Jam tengah bolu kurang 5 komat sholat isya, ba'diatal isya, tarawih witir rampung setengah songo. Purun monggo yang aneh gawe musola dewek. Imami dewek masa tong muka kuliah rusuk rukune suwe banget Pak. Betul buat pula butuh mata butuh wal abdum abdum abdum. Lah aku gitu loh Pak. Jadi muter-muter kayak pola-pola kebagusan dari musola dewek. Sehingga doa pun tidak terbaca. Iblis paling tidak suka jika ada anak cucu Adam yang merupakan umat akhir zaman, umat Nabi akhir zaman duduk antara dua sujud kok istiqomah membaca 8 doa niku paling antipati. Sebab nopo nek niku diwaca terus umat Nabi akhir zaman ahli surga. Allahumma amin. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'afu anni. Masuk surga. Amin. Timus rekaman itu kan yang lah kamu ini ini ngapain dong apa ya orang mau di sini gitu. Jadi 8 penyuwunan ketika dibaca saat duduk antara dua sujud secara terus menerus. Waktu mustajabah bainal adzan wal iqamah. Pertama, antara adzan dan qomat dongo mustajabah. Ba'da salat fardu mustajabah. Ba'da salate mawon mustajabah nopo mawon dongane di dalam sol. Maka iblis tahu kimpung bakal manggon nang panggonan sing istimewa.
Kamare luar biasa indah, tretes jamrut inten. Spring bed lapis pitu disediakan 40 spring bed. Karena wong salate hebat niku mangke bidadarine 40. Paham niku? Spring bed lapis pitu kaya ngapang puke, malah ora turu-turu jandal tundal. Miring sedene ketepluk gitu. Banget nikmati. Apa mani kasur lapis pitu ra nikmat lagi kasur wis diomboli anak pitu guys nikmat de turu masih subuh. So, bidadari. Niki iblis wis kertos, ndak bisa. Enak aja melenggang masuk ke sana. Saya yang sudah lihat saja diusir oleh Allah, tidak bisa berada di surga lagi, dihalang-halang. Maka bagaimana caranya itu tidak dibaca. Maka begitu sujud, duduk, Allahu Akbar, Rob, Allahu Akbar, nembe Rob, Allahu Akbar. Malaikatnya bejengkan nemen, Rob, ya gimana? Tegluk di situ. Lah nyebut Rob, ditanya, ya tegluk. Nek kulo dari malaikat, Rob, kurang tanggung jawab. Jajal mono Pak Kades mawon lah. Lagi lewat ke pabakan bocah SMA, takone, Pak Kades, oh iya, bocah los bet mesti gelar lebih bet. Ih, bapaknya kurang milih nyong ya. Ya lu kurang tanggung jawab. Pak Kades labas boleh. Berap kurang anak kalimat berikutnya. Targetnya ibu sini. Mungkin wonten nek Ramadan, duk ala Muhammad, la Muhammad, la. Dolik bang. Ini rame menggowokan kaya apa. Dan barang sing selesai nikmati Ramadan. Cara kula mari jamaah mari. Nek badhe kepengin gepyak cepet traweh nek wis daripada ning omah bae traweh kan tidak ada bilangan. Kata Nabi perbanyak sholat sunat di bulan Ramadan. Nah, ada batasan, silakan nang omah. Loro ya kena wis disebut akeh asal batine pancen loro ku akeh silakan ora apa-apa. Luru ku akeh ini ya ngerti ya ki luru ya akeh. Tapi kepengen menikmati Ramadan ikut saya. Bosen cari musola masjid sing cepet banget silakan. Ngotek tunggu sawale bareng karo nyong. Nah jadi mendolokan sholatnya ya mungkin tetep bareng rukyatul hilal. Bulannya Indonesia orang bakal tadi antariksa sawan maring bulan teropongnya tok beda-beda pemaning ngabai keton apa ya suka pembeng nentuk na bulan keton besi bingung Indonesia pemaning maring bulan kesasar Pluto. Dulu ada banget kayak kita Pluto kan. Boleh nyupir pipit sampean. Bulan kesasar Pluto. Jadi mari akhirat sisan gue juga. Sanggup. 14 dan mari akhirat. Lo Pluto tata surya sing terakhir. Pesawat itu udah derem. Ternyata orang ini hebat. Bacakan tuntas dibaca terus sampai tahiyat. Asyhadu an la ilaha illallah. Tahiyatkan wonten telu. At-tahiyatu lillah was-salawatu wat-thayyibah. Kanca-kanca Muhammadiyah pada macane niku. Sahih. At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Ngecungnya pada saat asyhadu an la ilaha illallah. Sahih. Bukhari Muslim. Wonten maring at-tahiyatus salawatu wa mubarakatu lillah. Sahih Bukhari. Ngecunge illallah. Ono maring sing at-tahiyatul mubarakat ini ora paham gue. Jadi ora wani nerangna ora paham. Nerangna salah malah digugat ini. Tapi kula tahu takon maring Batir Kades waktu kula jikot motor beat zaman pertama pulang sar motor beat itu. Kula sholat ning Masjid Agung Purwokerto. Batir kula lurah ora ketikung nang kecamatan Mbok Bekal Delo. Oh, takut yo ora susu sih dadi dulu.
Kalau sepatuan dulu tahu, ya kan pangapura aja jadi pegali saya itu pangapura. Nyong anu kepengen ngerti, pribuji, anu Pak Kades, oke, Rika mau kan tanya tinggi. Nyong kepengen ngerti, kue maksudnya dulu, itu dalam rangka mencari posisi Tuhan toh. Lo ketemunya kapan? Saat ilallah. Anggur ketemu, ya mesti ketemu loh, mau anak ilallah itu. Lah ngerurusan kayak langsung kok ilallah kan bisa. Ya udah harus dicari dulu. Karena Tuhan ada di mana-mana tuh di boleh tinggi. Ternyata dia ilallah. Lu lebih ngerti maksud demiku pas.